BS Gupili res Ciung Wanara. Iya teh. Ciung Wanara kedatangan 3 bus artis, ada BS Gupili Arad sama BS Gupili Ibrahim, dan di depan itu ada Jalu Trans. Oke, ini para penumpangnya udah pada mau naik, sebentar lagi mau TO. Tujuan Pantai Pangandaran. Kita akan oyod dari bus BS Gupilinya yang 2 unit ini ya. Oke, sekian saja dan terima kasih. Lanjutnya kita ngoyod aja ya. Ayo bang, kami langsung ngoyod sih. BS Gupili Arad. Bus Jalu Trans keluar dari wisata alam Ciung Wanara Jetbus 3 dari PT Buah Lestari Putra dari Majalengka. Ini mau ke Pangandaran. Kesada guys. Oke, bus Wikatama Medium keluar dari wisata alam Ciung Wanara. Terus ada guys, beak cina anginna guys, seep angin guys. On the way laut Pangandaran Wikatama Medium, biasa nama gacor.
tapi dah CF sahur nate angin. Ayo los sayunit deh ya, los 2 unit. Nugraha Nugraha Tirta Trans los Ciung Wanara arah laut. Jakal Holiday Jet Bus 3 medium. Nambah 1 unit lagi om. Bus Cakramas keluar dari Ciung Wanara guys. Oke, kita kasih kode PP om, telolet om. Ya, terima kasih. Metropolitan. Lanjut lagi ke Cakarmas, on the way Pangandaran. Om deh om. Itu kan guys. Ya patur nuhun. Premium. Oke, sekarang giliran bus Napira Trans keluar dari objek wisata Ciung Wanara.
Harang. Siap. Kita kasih kode FYP dulu. Om, telolet Om. Iya, terima kasih. Terima kasih Ibu Aka Wisata. Sumber Jaya Sabia Marisa. Konvoy guys, bus PO Sumber Jaya on the way Pangandaran.